isumba bitwenge tuti fise umukiza amugira mu ijuru umukunzi mwiza aruta mu isi yose. Twese duhagaze imbere y'Imana isumba byose, hama dusenga Imana.
twemereye gusa umugore yawe tuzi ko ibi byavuye kuri wewe kandi waturaritse nk'uko wagiye urararika abandi bose banditse mu gitabo cy'ubugingo cya wa mwagazi ntiwigeze ubazanira ubusa ariko cyo wateguye kubaha cyose warakibahaye uko niko nanjye nje imbere yawe gusaba umwe wese ari hano icyo wateguye kumuha ukimushitse nk'uko wararitse Simeyoni mwene data urarika Ana niko wararitse bene data n'abashiki bacu bose kugira ngo ugire icyo ukoze mu mitima no mu mibiri yacu ngwino none ubikore twegeze hafi yawe uduhe umugisha muri ikoraniro ukora ibimenyetso n'ibitangaza ugaragaze ubwiza bwawe uko tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Umwami umugisha mwese kandi muwakire amen. Turasomera hamwe ibyahishwe Yohana igice cya mbere dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Apocalypse chapitre 1er dusome mu izina ry'umwami Yesu haranditse kuva mu murongo wa 4 ano majambo meza. Apocalypse chapitre 1er verset 4 turasoma mu izina rya Yesu Kristo ibyahishwe mu gice cya mbere umurongo wa 4 dusome duhagaze twese imbere y'Imana. Jewe Yohana ndabandikiye mwebwe abo mu mashengero ndwi yo muri Aziya, ubuntu bube muri mwebwe n'amahoro biva kuri yo iriho kandi yamyeho kandi igirize biva no ku mpemu ndwi ziri imbere y'intebe yayo no kuri Yesu Kristo icabona cyo kwizigirwa, imfura y'abari barapfuye, uganza abami bo mu isi, umwe adukunda yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe akaduhindura ubwami no kuba abaherezi b'Imana yiwe, iyo se icyubahiro n'inganji ibyiwe ibihe bitazoshira amen. Muvyagire Imana iduhe umutima wacu twese uyu munsi umuntu wese yashoboye gushika hano yizere ko Imana imuha icyo yamuzaniye ko tutaje gukorana nk'abararitswe n'abakuru bararitswe n'abakuru ibyo babaha n'ibyo bashikiriza, ariko tweho uwaturaritse afise ububasha bwose mu ijuru no mu isi. Niko yavuze ati nahawe ububasha bwose mu ijuru no mu isi, ni kuvuga ngo yahawe ububasha bwose bwo kudukiza ibyaha, bwo kudukiza indwara, bwo kudukiza ingorane zose, intambara zose, bwo kudutsindira byose, yahawe ububasha bwose. Imana ishimwe. Uwo niwe twegamiye n'umwami wacu Yesu Kristo. Biblia ivuze ngo umwe adukunda, aradukunda, amen. Yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe. Fodira amen. Amen ko yarabikoze. Amen. Il a déjà fait. Yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe. Kandi ni amen. Ni amen yarabikoze. Mama himbazo. Yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe. Ni amen. Imana himbazo. Biblia yakomeje hano ngo akaduhindura, inuza transform, inuza change, akaduhindura ubwami no kuba abaherezi b'Imana yiwe. Umwami himbazwe. Yaduhinduye kuba abami n'abaherezi. Imana himbazwe. Yongera ishimwe cyane kuri aya majambo yanditse muri Bibiliya, n'amajambo azokwama tunezereza imyaka yose, iminsi yose, tubabaye, turwara intambara, twibuka ko dufise umwami Yesu yatwogesheje ibyaha byacu amaraso yiwe, aduhindura ubwami, abami n'abahereje b'Imana isumba byose. Umwami ashimwe, azokwama arashimwa no mu ijuru tuzomushima ko Imana ihimbazwe. Umwendata Petero yanditse ano majambo muri 1 Pierre yanditse aya majambo muri 1 Pierre chapitre 2 verset 6 haranditse aya majambo muri Petero wa mbere cya kabiri umurongo wa 6 handitse hati
kuko mu byanditswe harimo aya majambo ngo raba ndashira Siyoni ibuye rigumya imfuruka ryatoranijwe riri n'igiciro kandi uryizera ntazomara amaso. Amen. Niwe ryatoranijwe riri riri n'igiciro, murabyumvise. Imana yibazwe. Handitswe verse 7 maintenant, nuko mwebwe abizera ni mwebwe mwagerewe ico giciro. Cya giciro gifiswe niwe ry'ubugingo. Imana yibazwe. Hariwe ryatoranijwe riri n'igiciro, nuko mwebwe abizera ni mwebwe mwagerewe ico giciro. Amen. Soma neza. Celui qui voit en elle, choisi une pierre précieuse. Amen. C'est une pierre précieuse. Et celui qui croit en elle ne sera pas confus. L'honneur est donc pour vous qui croyez. Cette pierre précieuse, ako gaciro kayo, icyo cyubahiro rifise, riri n'igiciro, icyo cyubahiro rifise ni cy'abizera, ni cy'abamwizeye. Imana ihimbaza, Imana ishimwe. Nuko mwebwe abizera ni mwebwe mwagenewe icyo giciro kigize Kristo Yesu. Ni wewe ryatoranijwe riri n'igiciro, ariko icyo giciro si iciwe bwite, ni cyacu twebwe abizera. Nuko mwebwe abizera ni mwebwe mwagerewe icyo. Amen. Ariko kubana kwizera abo turabihojeje niba turabo turi abantu batiza turabizera. Imana ihimbaza. Nuko mwebwe abizera. Amen. Ni mwebwe yaba frere bavuze amen. Ni mwebwe mwagenewe icyo s'appartient cyo giciro. Imana ihimbaza. Reka ndavuge amajambo yumvikana. Hepfo Petero yaravyaguye neza hano ku murongo w'9 ati ariko mweho cya giciro kirekidetaye acerekane neza icyo giciro kivuye mwibuye ry'igiciro twakiriye. Ariko mweho muri ubwoko bwatoranijwe. Amen. Mukoranije kuba abami n'abaherezi muri hanga ryera, abantu bashyiriweho kuba inyego yiharije kugira ngo mukwize ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwiza ikabashitsa mu muco wayo utangaje. Kera n'abantu mwarimwo, ariko none muri abantu bayo, muri abantu b'Imana. Amen. Kera nimwari bwagirirwa imbabazi, ariko noneho mwarazigiriwe. Amen. Nuko mwebwe abizera nimwe mwagerewe icyo giciro. Imana ni nziza, ngeri ishimwe ibihe byose. Bona abantu twese tuzizera tuzohembwa kuba nk'uko Yesu Kristo yarazi. Twese iyo mpembe irahagije. Numva nezerewe cyane. Twese twavutse hakozwe icyaha, ariko umwami ibyo byose muri Kristo Yesu yarabituvanyeko. Amen. Nicyo kimanitse ngo bamwakiriye bose yabaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Niba batavyawe n'umuntu cyane no kwifuza k'umugabo, ariko bavyawe n'Imana isumba byose. C'est dans Jean chapitre 1 verset 12. Donc n'Imana yaraduhinduye mu buryo twanapfutse mwirabufuta. Karangamuntu yacu yifuta ya partenance yacu y'inyamurenza yivanaho ishaka twavyawe n'Imana. Nuko mwebwe mwese abamwakiriye, haleluya, mwahawe ububasha bwo gucika abana b'Imana isumba byose. Nimukira abarundi ababisi abantu baba muri continent Afrique, abanyafrika cyangwa abazungu, vous êtes des fils et des filles de Dieu. Mubigizwe nuko mwamwakiriye, nuko mwebwe abizera nimwe mwagerewe icyo giciro. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Mama himbazwe. Amen. Bible ivuga muri Hébreux chapitre 2. Oh, merci Seigneur. Verset 11. Muri verset 11. Muhasomera hamwe nanje. Imana ibahezagire muri aya majambo. Écoutez bien frère. Dore kuri verset 10. Kukwiyo niyo yaremewe byose kandi niyibeshejeho byose. Mukurongora abana
Imana ishimwe mu kurongora abana benshi. Hébreux chapitre 2 verset 10, umufrere wese yagomba kuba yarasurimye ahimbaza Imana n'umutima wose n'indirimbo ati Imana ishimwe muri Kristo Yesu yarongoye abana benshi ngo ibavane mu kuba abantu obscure, noir, sale, suye, banduye, ibajane kubaha ubwiza bikozwe muri Kristo Yesu. Oui, c'est vrai, niko kuvuga ko Imana yari muri Kristo Yesu yirizuza n'abari mu isi. Nashimwe mama himbaza. C'était Dieu. Ibyo umwami yari karakora c'était Dieu. Yari Imana iri kirabikora muri Kristo Yesu kugira ngo ashorere abana benshi abavanye muri bya bintu Pawulo yararimo byo guhama, by'ibyaha, by'ubwicanyi n'ibindi byinshi, abajane ababera umuco. Imana ishimwe iremerveye no kurongora abana benshi ngwibazane mu bwiza. Byari bikwiye gutunganisha rwose indongozi y'agakiza kabo kubabazwa. Amen. Mbese umuntu adasoma Bible nta n'umutima mwiza yogira, ariko Imana ishimwe cyane. Aya majambo ni meza kugira ngo indongozi y'agakiza kacu yaciye muri souffrance, aho igihano twebwe twari guhanwa, indongozi y'agakiza kacu, le chef suprême du salut. Amen. Indongozi y'agakiza kacu niwe yakubiswe, ama place il a été frappé. Mu gishingo canje aho nari kubitwa niwe yakubiswe, aho nari gucumitwa niwe yacumiswe, aho nari kwambara amahwa mu mutwe niwe yambaye, aho nari kubambwa niwe yabambwe. Imana ishimwe. Ni byahimba Imana gufata indongozi y'agakiza kacu, le seul fils de Dieu. Amen. Ne sans péché. Avuze atacagikozwe amurongorere kukubabazwa mu gishingo. Lisons verset 11. Imana ishimwe kukuweza. Haleluya. Nabezwa bose bakomotse kuri imwe. Cyo gituma atagira isoni zo kubita bene se. Haleluya. Ati nzorera bene data izina ryawe, nzoririmba ngutazira hagati y'ishengero, kandi ati nzokwama ndayizigira kandi hetwe n'abana Imana yampaye. Oh, merci Seigneur. Turabo Imana yamuhaye. Nashimwe. Amen. Nashimwe Mwami Yesu. Byari bitubereye ko tumenya amajambo umwami ataraza yuko umwami wacu camuzanye mu isi kwari kugira ngo ibimurimo byose, ibimugize byose avyimurire no mu mugeni wiwe wose. Amen. Oui, c'est vrai. Jewe mubona namwe ubwanyu n'intege nke zacu zose zizoba anguti, zizomigwa n'ubushobozi bw'Imana isumba byose, maze ivyari muri Yesu bizokuzura muri twebwe. Il faut dire amen. Il faut dire amen. Et amen. Ivyari muri Kristo Yesu byose iravuri. Oh, umwadukunda. Amen. Umwadukunda yatwogesheje ibyaha byacu amaraso yiwe, aduhindura abami n'abahereje. N'est-il pas quoi? Ben sumwami natwe azotugira abami. Yesu umuhereje mukuru, natwe azotugira abahereje. Mukoranye ku bihanga ry'abami. Que Dieu vous bénisse. Muri hanga ryera inyego Imana yishije. Oh, merci Seigneur, ari byiza. Celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai trouvé, Matthieu chapitre 17 verset 5, en qui je trouve mon plaisir. Wino mwana wanjye ndakamimbara. Amen. Muri we niho nezererwa. Imana yifuza ko umugeni imujana ko ushika yimuvuga ko n'ibyo yavuze ku muhungu wayo Yesu Kristo nivyo izotuvuga ko maze kutunengesereza byose. Imana ibaha umugisha. Oh, que Dieu vous bénisse. Imana ishimwe yongeshimwe byose. Amen. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Amen. Uniwe mwana wanjye ndakamimbara. Somera hamwe nanje frère. Munasubinye neza muri Matthieu chapitre 17. Oh, Imana ni nziza ibihe byose. Nishimwe cyane ubu nibe bitazoshira. Matthieu 17. Oh, que Dieu vous
bénisse. Amen. Oh, Imana ishimwe. Ahindukira verset ahinduka ukundi imbere yabo, mu maso hiwe haka nk'izuba, impuzu ziwe zera nk'umuco. Maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati mugenzi, bitubereye byiza ko turi hano, niba bigomba ndaca insago zitatu hano, rumwe rwawe, urundi rwa Mose, urundi rwa Eliya. Akivuga haza igicu kikayangana kibatera igitutu, kandi ijwi riva muri nyagicu riti nguyu, oh merci Jésus, nguyu mwana wanje nkunda akampimbara, nimumwumve. Amen. Mwese murashimiye Imana ko ubutumwa bwiza ari aha butujana. Muranezerejwe n'umwami Yesu w'ijambo twakiriye arizotuma Imana ituvuga ko ngo celui-ci est mon fils bien-aimé. Alléluia, que Dieu soit loué. Umwami wanje azovuga ngo akanakara ko mu mara yanje, Genèse chapitre 2. Oh, ni gufa ryo mu magufa yanje, kandi waje kubiduha n'umwami wacu Yesu Kristo, yatanze ubugingo bwiwe ku bwacu kugira ngo tubishikire. Irakonstruire, iraedifier, yubatse umubiri wiwe. Amen. Imana ishimwe. Kandi ibikoresho yawubakishije n'ijambo rimugize. Iri jambo ryubatse umukwe, n'iryo jambo ryubatse n'umugeni. So sera l'époux parole et l'épouse parole. Azoba umukwe jambo yagize mariage n'umugeni. Que Dieu vous bénisse. Imana ibamugisha mwese. Icompa bigashika vuba, kandi Imana bitwemereye nta kizobitubuza, nta kizobitangira. Imvura yogwa yoreka, izuba ryogwa akaryoreka, ivyo umwami yatuvuze ko byose les promesses seront accomplies. Alléluia. Amasezerano Imana izodushitsako tuzoba abantu. Bien-aimé frère, mwami nashimwe kugira ngo nimwavyumvise. Je vais répéter nyasubiremo neza. Nimwazobona umugeni agenda ku mazi, nimuzokwibaze ngo ni maji, ahubwo ijambo rizoba ritwuzuyemo rizodutembereza ku mazi nk'uko umukwe yagendeye ku mazi. Nimwabona tuvuze bikaba, nimuzohave mwibaza ngo turabapfumu. Oya, rizoba ari ijambo ryatwuzuye igihe kizoba gishitse, aho umwami wacu yategetse amafi kwaboneka, hanyuma araboneka. Nanje hazogera igihe nico gitumira ijambo nzorigumamo, ivyo ryambwiye bishikamo, maze umwami wanje agaragaremo. Que Dieu vous bénisse. Oh, bien-aimé, tubisomera hamwe muri Évangile selon Jean kugira ngo muvyumve mu gice ca mbere. Évangile selon Jean chapitre 1 handitse aya majambo ngo Yohana verset 15 amushingira intare arasemberera ati niwe navuze nuza inyuma yanje, niwe yari uwa mbere kuri jewe kandi yariho ntarabaho, kuko ibibogaboga muri we. Alléluia. Amen. Ça c'est merveilleux. Kuko ibibogaboga muri we arivyo twahawe. Numva nezerewe cyane. Amen. Nivyo natwe ibintu byose bimwuzuyemo, nivyo natwe. Oh me ninde munatonezerwa n'uwafise ibisonga mu nda, nashima Imana kuko iyo misonga sera de passe, ijambo rizobirengera. N'ufise imisonga mu maguru, ijambo rizobirengera. N'uri bwararibwa n'amenyo, ninanezerwa, ijambo rizobirengera. Cette parole est précieuse, ijambo ry'agaciro. Bibogaboga muri we arivyo natwe nivyo twahawe ko natwe. Imana ishimwe. Nashima umwana wanje kuko ibibogaboga muri we arivyo twahawe ko. Ouais, et s'il te plaît, ce ne sont pas les pasteurs. Ntabwo ari abapasitori gusa, ntabwo ari n'abadiakre gusa ngo baze bagaye. Oya, habwo ni twese. Ni twese. Biryoshe ko ari twese. Kwibogaboga muri we arivyo twahawe ko sans exception. Atanu bavuye twese. Alléluia. N'ubuntu bugerekeranye n'ubundi. Imana ishimwe, yongera ishimwe cyane, ubundi be bitazoshira. Kwibogaboga muri we. Est-ce que vous êtes content? C'est mon année de fait.
Muranezerewe? C'est vrai que umwana ashobora kuvuka akagwara amaso, akagwara uribwe, ariko umuvyeyi ntaca avuga ngo ivyo narinda muzika ko vyose ndabihevye. Umwana agwaye ucuva mu vyo namuzika ko vyose ndabihevye. None umwana arose esheke muri matematike, ucuva mu vyo namuzika ko vyose ndabivuyemo vyose. Ucuva mu urabihevye vyose. Ahubwo ucutangura kuba ati no, tugira turekipere. Mu mwaka arose esheke, reka tunigande mu mwaka uza ntazaronke esheke. Cyo gituma numva nezerewe no kuba ndiko ndababwira n'amajambo. Imana ihimbazo handitse muri Yohana ngo no kubanyerera bagacumura nabo ntabaheba dufise umwitsa. Ntanumwe inabandon personne nahimbazwe yaba narifise ahantu natamba ngashimira Imana. Disibure ngo no kubatsitani wacu batoranye bamwizeye dufise umwitsa. Amen. Abavyura Imana ihimbazwe, abatuvugira que Dieu vous bénisse. Ese muranezerewe? Amen. Bible ivuga ngo nimwitahe mu Jeffrey uyu uko mumubonye agiye niko muzona mubona. Hanyuma muri Hébreux 9:28 ati azogaruka ibya kabiri atazanywe no kudukiza ibyaha kuko ibyaha yarabihejeje, haba azoja gutora. Haleluya. Abamwiteze azoje gutora abamwiteze. Oh nashimwe twebwe abamwiteze enjour natwe tuzotarika amaboko nk'uko yataritse akagenda, tuzogenda natwe nk'uko yatutse mu bapfuye, natwe imva zacu zizunguruka, abapfuye mu mwami bose bazuke. Tout ce qu'il a expérimenté, ivyo yaciyemo byose yambaye umubiri, yageze ku mugeni azobicamo byose. Icyo gituma tunabikiwe bwa bushobozi kugira ngo ivyo yakoze byose abantu bagatangara, bose babibone que Dieu soit loué, bose babibone ko n'inkumi z'ubwenge zabikoze. Est-ce que vous aimez Jésus? Ndamukunda umwami Yesu. Bible ibikorwa nkora, Alléluia, namwe muzobikora. Jean chapitre 14 verset 12. Mbere muzokora nibi birusha parce que vous serez plusieurs. We yari umwe me muzoburi benshi mukora bya bintu nashimwe inzira ducishijemo yaciyemo yageze ko tuzocamo. Imana ishimwe ushika natubwira ngo ibi murabikore. Amen. Que Dieu vous bénisse. Oh mbese nyina n'umunezero mwinshi bona Matthieu chapitre 26 verset 28 Imana ihashitsa hatukaba mu isezerano ryashinzwe n'Imana ngo iri ni isezerano rishasha rishiriweho ko sesa amaraso yanje kugira ngo ibyaha bya benshi bivanweho. Oira aneantira maradi ingwara zihinduye ubusa, ibyaha bihinduye ubusa, intege yazinduye ubusa. Vivons cela maintenant. Twebwe abamwizeye tubibeko uyu munsi samusabati. Sibyo tuzohabwa ejo, si ingwara tuzokira ejo, ni ingwara twakize igorogota. Si ibyaha tuzoharirwa ejo, twarabihariwe igorogota. Si intambara tuzotsinda igihe twaratsinze igorogota. Nous vivons la victoire de Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. Hébreux chapitre 10. Umwami ashimwe yongera himbazwe, il est merveilleux. Turamukunda umwami wacu. Amen. Hébreux 10 haranditse n'amajambo kuri verset 8. Ahejeje kuvuga haruguru ati bimazi n'amashikanwa n'ibimazi vyoshejwe bidasonoye n'ibimazi vy'ivyaha ntiwabigomvye kandi nivyaguhimbaye, nivyo bitangwa nk'uko bibwirijwe n'ivyagezwe. Ahera ko aravuga atenzanywe no gukora ivyo ugomba. Amen. Akuraho ibya mbere ngo ashinge. Haleluya. Ivyo vya kabiri nivyo turimo ngo ashinge ibya kabiri bitarimo intege nke, bitarimo kujana impene n'intama za buri mwaka za buri kwezi, ariko twatangiye ikimazi kimwe cemerwa n'Imana, cemerwa irremplaçable, perpetuel. Haleluya. Chibihe bidashira kidasubirizwa
Est-ce que vous comprenez? Je vais répéter encore. Iyo bavuze ngo ni kimazi kidasubizwa nuko ata muntu n'umwe yoza kuharira ko je ntahariwe. Woza kuharira ko ntahariwe navuge ko Yesu atabambwe. Nibyo? Woza kuharira ko je ntakiza indwara zose navuge ko Yesu atazutse. Atwereka hahambye n'amagufa yiwe aho yaheze nahatwereke. Ariko niyo yarazutse mu bapfuye toute mes craintes, alléluia, ubwoba bwanje bwose, ugukekeranya kwanje kose, indwara zanje zose, tous mes péchés ont été pardonnés. Je suis libéré. Narabohowe n'umwami wanje kandi icyo yarari cyose nzogishikira atari ku nguvu zanje ariko ari ku nguvu z'umwami Yesu. Nimwabona nandara nzokwandarira kwa Yesu. Nimwabona ndiko ndavuga bandara baje bagwaye amaguru, ndiko ndavuga bandara twarakosheje nka jewe, twandarira ku mwami Yesu akatwambika inkomezi. Amen. Nahimbazwe iremeye nashimwe cyane. Ahera ko aravuga ati nzanywe no gukora ibyo ugomba, akure ibya mbere ngo ashinge ibya kabiri. Uko kugomba kwayo, amen, niko kwatumye birakomeye. Noneho twarejejwe. Eske twarejejwe? Asambire mbere ko twejejwe? Mbese uremera ko wejejwe? C'est vrai. La Bible ne ment pas. Bibiliya ntibesha. Twarejejwe. Désormais nimuze muravuga ngo narakize indwara. Nimuze muravuga ngo narejejwe. Narahariwe ibyaha. Jewe mubona narejejwe. Uko kugomba kuyiwe niko kwatumye iremeye. Uko kwatumye nane nzoza ndababwira ngo narejejwe. Mwewe ngo koreshwanye n'umugore nipfu narejejwe. Ukurazanira ariko frere nk'umuntu yoba yambaye ipantaro ikikunda kariya kantu kepfo ugacupa wewe wacupa ngo ntaberewe arakantu gatonye gusa kikunje hari epfo yakonyoye mu kamera vuga ati byukuri uravye ikoti n'ipantaro byose vyarisa umugabo kubera cyane mu ivumbi yahonyoyemo yayambaye tugisongwe nk'iki canje araho vyashitse arayonyo amamese kumse me araberewe kamera none frere none mumbabarire nk'ijya jipe yanje mubona arazanye igugwa miliyoni 1,000 hamwe yotoka ipine gatoya utuba ngungurura imodoka ni rubi. Oya na basi urabivuge wera basi urabivuge aho uvuga uti vraiment iri vatiri naho ryatotse ipine ni giza igoma ari giza frere ni giza ni vatiri zivye y'imiliyari 1,000 aro to kuvuga ngo abantu baranaho dufisa amaraso ya Yesu kandi yabanje kuyajana mu icuru kugira ngo abavyize yose uko umureza azorega amaraso n'abati feze umureza yasubira ati ndabati ale Bibiliti aranabihagarikiye ivy'itegurwa ryacu arabihagarikiye. Genda mu bisome muri Mika muze kuraba maze ngo umureza araza ati Yosuwa yambaye ibicafu. Si mwabisomye mu gice cya 3 siko byanditswe Zakari frere merci hati yambaye ibicafu n'umwanda ukebye. Hano yacaze ngo ndahagarikiye hagaze hano nyene nkihagaze mwambikizera munyihagaze vite mwambikizera niko Imana impagarikiye kwari hagarikiye Yosuwa niko nandi hagarikiye cyane mbere muce mwambikana kabate mu mutwe kandi se ko ngo yerejwe Uhoraho que Dieu vous bénisse Imana ishimwe kireswalowe umwami nzomukunda byose nzomushima ndumwe muri 2 ndi 3 tuzomushima kuko yahisemo ko ibyari muri we byose byuzura muri twebwe ivanu vide azotuvana mu inabi yose ishano ryose twari yariturutse atwuzuze mu bugingo bwiwe. Nico bituma handitse ngo ibibogaboga muri we nibyo twahawe ko twese hefati n'ubuntu geretse kiswalowe. Oh
de merveille 11 kumuherezi wese kandi umuherezi wese ahagarara ko bukeye akora by'uherezi atanga kenshi bimaze nyene ataho vyoshobora gukuraho ibyaha namba ariko wowe amaze gutanga ikimazi kimwe c'ivyaha kiki muzosubire kungora fe handitse ngo iki numvise ngo iki bisubiremo neza cyanditse ngo mbere ko mwanze kubisubiramo n'ikimazi kimwe voilà c'est fini irahetse nani bihetse ese kimazi cy'intava nurasubira kuza kumenya ko amakosa afere ni nta kimazi cy'intava nuko iki muza kongora ngo amakosa iryo jambo ntuzusubire kugaruka wande kuri vuba ngo amakosa wakoze frere bebe barakuroze hari kimazi cy'intava nibyo bae basi ndababaza kibazo muri namwe mubabari nk'umuntu yabafise umuwate hama kegame uruhome hama ikoti kimiliyari n'igihumbi rikacafa no mwate naca kuraho acana kura frere yasubira akagenda agahonya mu vyondo afise ibindi birandaca yambara adufise ikimazi mumvise c'intahava mwamene ko mutabisubiye cya kimazi c'intahava c'amaho c'intahava alors désormais ntajye muzosubira kungora ngo hari amakosa ngo umufere yambwiye hari kimazi wewe ubihiriye uze gutangura kumukungwe uri nagenda gutera inkuru ngo ndakubwira inkuru zimwe nteye ujya musera amakosa hari kimazi c'intahava bituma bose abambona ndabarabira muri Kristo Yesu barabira muri Kristo Yesu sindabaraba ngo ndababonera iwabo hiyo mu mugamba kwa bagode ndabarabira muri Kristo c'est là où je les vois niho ndababonera mwese vous êtes mes frères vous êtes mes sœurs ndababonera muri Kristo manish ngo frère yakubise umugore ari kimaze c'intava nagende abacimani barahajye ni amaraso atuvugira gusumvya yaberi ni atarashika ngaha bitari mwavyumvise hari kimazi kiswaruwe hago ahahirwa bacizeye abizeye ko aribo catangiye imana ibamumugisha eka mu bisome ko hari kimazi mwabisome numva muvugana ni musubire kuri verset 12 hari kimazi c'intahava amen batube komfratakize wazi kwenda ko c'intahava nashiriyo turamye vyanize ni kimazi catangiwe ibyaha byacu c'intahava bien voilà puis après avoir offert un seul sacrifice pour le péché c'est assis toujours à la droite de Dieu singira bavyanditse ni sacrifice perpetuel niko tubifise mu Gifaransa bien imana baheza c'intava bien verset 13 arorera ibyo byose nubiyenza kubivuga mfumana bibikire cyo basi arorera oya frere musome nawe niwe mwaso arorera abansi biwe bose igihe mu menyisi mbese murabyumva neza n'akantu kigeze kukurya mu mushatsi urabona kajya wagaje azogashira munsi y'ibirenge vyiwe n'akantu kigeze kukoza urabona hajya mumenyo hata nk'akava kifika kajya azogashira urabyumva ndiko ndababwira neza aheraho arorera igihe tous ses ennemis niba basi banje niba basi bawe bose azobasha hariya amajambo nyiravuge hariho ravye Yesu azoba ari munsi uwo muntu itwara ravye Yesu azoba ari munsi y'ibirenge vya Yesu amukandagire imana ishimwe hari umuntu itwara maladi hari umuntu kawe itwara mort hari umuntu itwara tombe frère abo bose kanyaga ahera aravuga ati arorera igihe abasibiwe bose kiswaru nta mwana tonezerwa amenye ko abanzi bacu bose nta
frere hari amahirwe tuzosubira kwambara n'akantu kaduteye kutabona neza umwami azobayaga arorera igihe Imana ishimwe imibiri yacu izoba icunguwe tukambara umubiri umwe nawe l'épouse aura encore glorifié tuzokwambara imibiri y'ubwiza nk'uwo we yambaye bizoba ari vyiza nzoba ndahari nzobabona mwese muzoba muhari tuzonezererwa umwami wacu igihe twese dutwenga ishavu rizoba ryagiye munsi y'ibirenge vye muravyemera kuruha navyo birimwo no kuruha birimwo no kuruha birimwo ntibizoja mw'ijuru bizoba n'umwasi wacu no kuruha Imana ishimwe n'itiro ryabuza kumviza naryo rizoba ryagiye mbese Imana ishimwe nta n'imvi zizoba zagiye numva nshaka kuhashika wanyu gusha arorera igihe Kristo aruwe haleluya aheraho amen arorera igihe abansi biwe bazohindurirwa indava yo munsi y'ibirenge vyiwe kuko ikimazi kimwe arico yatunganira deja fait haleluya ikimazi kimwe arico yatunganishije rwose abezwa ukazoshitsa ibihe bidashira amen kandi mwebwe yera niwe cabona kidushingira intahe kuri ibyo nashimwe je l'aime oh il est merveilleux Romains chapitre 8 verset 16 Bibiliya iti mwemu w'Imana abwiririkanya n'imwemu iri muri twebwe niwe cabona cuko Yesu niyaza gutora umugeni arije bazotwara nisi byo Bible ivuze asseyez-vous avec repos mutekanye tranquillité muremye mu mutima kuko Yesu ari mukuza kandi abazotora atari abandi ni jewe nyene mukibona ko intekeke ni jewe nyene ngifise ibinanira c'est moi je l'ai aimé parce qu'il m'a aimé parce qu'il m'a sauvé il m'a racheté oh nashimwe il m'a racheté du péché il m'a racheté de la maladie il m'a racheté de la mort oh qu'il soit loué nahimbaza umwami wanje nashimwe amen mbese ko batavyumvise ngemwe mwese abarushe n'abaremerewe écoutez-moi s'il vous plaît yasanze ingwara zashoye mu isoko atanga ayo zari zikeneye ati ni mumurekure yigirire yasanze ibyaha byanjanye kuko abasazi hariya niho vyari binyanza ku munzana biguma bipima polepole binyanga ariko umwami ati ça c'est précieux ndamuguze mwavyahamwe ni mumurekure yigendere yasanze intege zanshoye il m'a racheté oh il a payé le prix yararishe aravuga ati ni mumurekure suwanyu Alléluia. Ubwami bw'Imana bumeze nk'umudandaza amen yabonye ry'agaciro c'est l'épouse yabonye umugeni Yesu Kristo avec afise umutima wera wasibanganijwe n'ibintu yacishijwe mu bibi aravuga ati uyu wo mweza ayosa n'uwamwejeje uhoraho awumugisha irishemere izina rya Yesu Kristo mwaguruke tumushime mwese abakunda umwami Yesu ndababwiye ni Maranatha amen Dieu vous bénisse il m'a aimé Jésus m'a aimé Yesu ndamukunda ko yabanje kumunda ijyambere il m'a aimé Yesu arankunda Cantique 112 il m'a aimé je l'aime mu ati ndamukunda Yesu ko yabanje il m'a aimé Yesu arankunda nawe aragukunda que Dieu te bénisse.
yateguriye twebwe abamwizera. Amajambo y'agaciro ngo ako gaciro ni mwebwe abizera mwakagenewe, naweho urimo, nanje ndimo. Mwami nahimbazwe, yabiduteguriye neza. Ababimwiteze ko mwese Umwami Yesu abahezagire kandi abamugisha utagabanije. Amen. Data wera kandi Imana ishoboye byose, naritse amaboko yanje n'umutima wanje wose n'imbere yawe, nzanye amashimwe menshi mu mutima kandi urasobanukiwe. Urabona umutima wanjye ngene gushima Mwami ku vyiza byose wageneye umugeni wawe, kandi byose uri Imana itabesha, uzobidushitsako nta kabuza. Turakwizeye Mwami, turagusabye ngo uzamurire imitima yacu mu kurindira gusa ibyo wadusezeraniye, kuko ibindi byose nyuma yabyo ata gaciro bifise. Bifite agaciro konyine byonyine n'amasezerano yawe mukiza. Uri Imana izoyashitsa, kandi iyo turindiriye, kandi iyo turemesheje, yaduteye umunezero, yaduteye kwishima. Ibyo byose batuvuze ko Mwami nibitugereko nk'uko wabivuze, ko ndabigusabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwami nahimbazwe, umwe wese nabeshweho no kwizera ko tutaraba mu biyonjorora ubugingo bwabo bugabona, ariko turamubizera ubugingo bwabo bugashira. Hari amashimwe, hari ishimwe rya mushiki wacu Bazilisa ashimiye Imana imuhaye imitende, kandi ashimiye n'abamusengeye kubw'amaguru yiwe. Imana ihezagire abamusengeye bose. Hari ishimwe rya Frere Rafael ashimiye Imana yabanye nabo mu bihe bigoye yabayemo, ashimiye abamubaye hafi mwese, kandi akabashimiye abamufashije mu buryo bw'amasengesho. Imana ibahezagire kandi cyane. Hari Frere Majambere ashimiye Imana yamukijije tifoide. Ayo mashimwe yose Imana yarazigamye mu ngendo zitandukanye twakoze, yazigamye abana bayo, yarabakije ingwara, yabarinze amasanganya, yabarinze ibibazo, yabatsindiye intambara, yabakijije amaboko yibwe n'ibindi bitari bimwe. Uhoraho nashimwe, nashimwe turamushimiye twese. Ntahimbazwe n'abantu bose batarakira, bizeye ko dufise Imana ikiza, dufise Imana ikiza. Imana ishimwe. President naturagize Imana, amashimwe yose nagarurirwe ku Mana yacu, ibihe bitazoshira mu jana n'amahoro.